Papa bersihin ya. Mama istirahat dulu. Biar mama bae. Mama istirahat dulu, kagek capek. Papa bae, mama bae. Papa bae. Mama bae. Biarlah papa bae. Ih. Papa bae lah. Ah, alhamdulillah. Yang penting duit selamat. Ya, alhamdulillah. Oh ya, ndak usah bingung-bingung kau nak nyimpen duit. Di bawah kasur, di bawah stua kau, di dalam tanah. Itu tu duit sial. Sial? Duit sial ketahuan bini. Nyimpenlah di Bank Sumsel Bubble. Kau siapo? Aku adalah hati nuranimu. Alangke nyengesnyo hati nurani aku. Panggilan untuk nomor P18, silakan menuju customer service 2. Mau buka tabungan? Alangke cantik CS itu. Cobalah Cek Nia, cantik cak CS itu. Kuntilanak. Aku kan nak nyiak, ngintip bae pin ATM dio berapo. Ih.